Marede Huria Mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Luluhon maau ale debata, jala perbadahon badakku dopak bangso naso daulat roha, say paula maau, sian bawa si ulahon si pawototo, dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogo okku. Tongos mahati rommu, dohot hati gorammu, akkana manoguau. Pataruau tu dolok ni habadiomu, dohot tu inganammu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaon ni sibulisi. Say padungo mahami, marhite-hite todim na badiay, asa unang tarpedem hami di bagasad dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleling di tanoon, pai masahat hami tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marede Huria hita. Sia di
Nangihoma patik ni debata, ima sian Yohanes, bidu saplopat ayat 20 sada. Manang ise namaniop akka patiki jala diradoti, ido na holong roha diau. Alai dihaholongi damang ido na holong roha diau, aupe holong dorohaku di ibana, jala papatarok kuma au tu ibana, ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai margugoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Mared de huria mahita. Tatopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitoppa na sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami, akka nahu ulahami marhitesian, pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naruai. Nang sian pakation nami na soture. Rodi pangaloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natarsosol bagi dohami nuaing ala ni i. Asi maroham dihami, ali debata nami. Pardinggan basa jala para si roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di porbadia tu roha nami be, asa tarbain hami mangului ho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah.
nunga di arsahiho au marhite sian akka dosam. Jala nunga di lojaiho au marhite sian akka hajahatommu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalausim. Ala ni hadiryokku, jala dangbe hupai ngotingot akka dosam. Hasangapa ma di debata na digijang. Amin. Marede huria mahita. Hata di debata turpu epistel di minggu judikaon tersurat di buku Pesalmen bidu 126 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat ono tajahama marsikat sorin edde hananakok dinamulak tinogihon ni Jehovah akan terbuang sia Sion doson halak namarnipi dohita. Gok parekelon maujui pamangata, jala marolopolop dilata. Martaringot maujui di tonga-tonga ni aka parbegu. Godang manabinahe ni Jehovah tunasida. Godang matongon nabinahe ni Jehovah tuhita. Jadi marhilas ni roha mahita. Sai togihon mamulak alai Jehovah. Aka natarbuang sian hami, songon aka sungai di tanah tukan dan sina. Aka namariluilu lao manabur, marulopolop dosogot laho manggotil. Mardalan-dalan pe ibana huhut tangis pausung-usung boni sesabur hononon. Rodo ibana songot paralopolop, mangusung aka tibalana. Ido sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Mared dehuria mahita. See you.
Oma hapor siautai, songon nahi natidakkon ni dongatta sa hapor siaut di sadok portibion, rak mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosa, na tungopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah, na sasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siang todi porbadia, adorak sohabubuhan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanuatoru dung ditanom, na mula mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana bai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea di todi porbadia, jalang adok sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangolu dosogot daging ni halak nong mate, doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabi gema ede puji-pujian sian kur ama HKBP Cijantung.
Tabegema titing namasa di Huriata nasa minggu. Tikting Huria, Manang Warta Jemaat, Minggu Judika, Onom April tahun 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara, Saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, alai gabena basar mahamu samahamu, aka parasiroha, masih sean dosa mahamu, songon panesa ni debata, di dosa muna di bagasan Kristus. Tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni, sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Efesus 4 ayat 32. Nama ragam, sada, parhusoran nipadita, hobar tu surat keputusan ketetapan opui eporus HKBP, nomor 207 PDT SK 02 2025. Taringot tu parhusoran ni padita. Manotopon amang padita Sarip Amsal STH. Padita HKBP Resort Jatimurni. Gabe Padita Fungsional HKBP Resort Cijantung. Namangihut surat keputusan ketetapan nomor 334 PDT SK 03 2025. Manotopon amang Padita Binahar Sihombing. Pandita Fungsional HKBP Cijantung. Gabe Padita Fungsional di HKBP Distrik Tolplusada Medan Utara. Marojahan tu surat keputusan ketetapani di Patupado Panitia Marhite Dewan Koinonia. Laho makobasi ulaon pisa sambut nanaeng si patupaon di hari Minggu tanggal 27 April 2025 di parmingguan pukul sia 30 wib. Domu tusi marhite tiktingon pinabotohon matuhamu amanami inanami ruas ni Huriata. Di hari Minggu tanggal 20 April 2025 di parmingguan godang papungu tupak apresiasi dohita marhite amplop si pamasukota tukantong 2B. Ima songon dalatta makamoleateon pakobasion nasida di Huriata lelengni tolu tahun. 2. Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 10 tolu April 2025 naroon di parmingguan pukul sia 30 wib di Sakapi Huriata do Patupahon Padidion Nabadia tuaka poso-poso yanakoni Huriata. Domu tusi sinunggulon matusude natoras ni akada dana nanang manjalo Padidion Nabadia asa robema mandohoti parguruan ni natoras di hari Rabu dohot Jumat tanggal sia do tanggal 10 sada April 2025 pukul 10 wib manang pukul 4 botari di ruang aula.
Hobbar tu pada dion nabadia, asa taingot bema 2 sada. Na toras ni dana na neng tardidi ma na langsung ro mandaptarhon manang pasuraton goarni danaki, laos mandohoti perguruan di tiki nang ditontuon ima hari Rabu dohot Jumat. 2.2 Si paradeon huhut si pasaton tu sekretaris huria. Sada, surat pengantar sian sintua wek. 2. Fotokopi akte lahir manang surat lahir 1 lembar. Tolu, buku ripe manang kartu ruas. 2.3 Nama nompang manang naro sian huria na asing asa dibuan ma surat keterangan sian huria haroranna na ditanda tangani uluan ni huria dohot dilampiri fotokopi akte lahir manang surat lahir salembar. Tolu, pangebation huria. Di minggu sadarion borhat do punguan inahana manopot dongata na di huria HKBP Gedong, Resort Keramat Jati, laho patupa parsauran huhut patu begeon ede puji-pujian di parminggon, ni ulohon ni inang pendeta mega boru siagian. 4. Panitia Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon 2025. Marhite tiktingon pinabotohon matu panitia Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon 2025 asareta rotu rapot nanang si patupon di hari Minggu sadarion masuk pukul 12 WIB maringanan di ruang Matius. 5. Apresiasi ruas nama rumur 70 tahun Tugijang. Hobbar tu program pakobasion ni huria di hari Minggu sadarion di parmingguan pukul sia 30 WIB patu paon ni huriata do pasahat ulos hatuan tu ruas nama rumur 70 tahun Tugijang ima nama ulang tahun mulai sian tanggal 3 Maret sahat ro di tanggal 6 April. Aka gornasida boy mataida di lembar warta na adong di hitabe. Onom tikting marbagas. Onom titik sada. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma Riki Marsahala Sitopul. Anak ni amang marhosing Sitopul nahinan. Tubuh ni inang Yulinar Boru Panjaitan. Sian Huta Jalan Saorma nomor 12 RT 04 RW 01 Kalisari Wek Saplusia Kalisari Opat Huria HKBP Cijantung. Dohot Oroanna, Risma Oktavianti Simanjuntak, Boruni Amang Mangapul Simanjuntak Nahinan, Tubuni Inang Tiarma Boru Pangaribuan, Sian Huta Jalan Manunggal Bakti nomor 24A Kalisari, Wek Saplutolu Kalisari 2, Huria HKBP Cijantung. Pamasumason di hari Sabtu tanggal 12 April 2025 di HKBP Cijantung. Onom titik 2. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma Faridman Siahaan. Anak ni amang Samsu Siahaan. Tubuh ni inang Dameria Boru Tambunan. Sian Huta Jalan Pekayon nomor 21 RT 03 RW 06 Cijantung, Wekwalu Kampung Asam, Huria HKBP Cijantung, Dohot Oroanna, Labora Natalia Purba, Boru ni amang Edward Purba, Tubuh ni inang Magdalena Boru Panjaitan, Sian Huta Janji Natogu Pahai Julu, Huria HKBP Onan Kasang, Resort Onan Kasang. Pamasumason di hari Senin tanggal 7 April 2025 di HKBP Onan Kasang. 7. Pelian bulanan keluarga. Amplop pelian bulanan keluarga tu bulan April 2025 nunga radebe di kotak na di teras gereja tahun
Ta buat bema jala papungot tama di hari Minggu tanggal 10 tolu April 2025 naroon. Maulia tema disude panopahyotta dihuriai bain sangap di guarni tuhata. Songonima tikting nama asa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa minggon. Aka tikting na asing boy mata jaha di lembara tikting na dong di hitabe. Sai di pasu-pasu di bata mahita di sude panggul miton ni ngoluta. Hurian itu hata, sonari saat maita, tu lawan pasaton ulos hatuon sian huriata HKBP Cijantung, ima tu damang dainang ruasni huriata, nama rumur pi 70 tahun tu gijang, ima nama ulang tahun sian tanggal 3 Maret, saat tu 6 April 2025. Ditiki hujahami akka guar-guar nama jalo, asa Roma damang dainang tujolo. Parjolo ima inang boru simarangkir manang nyonya AS Sitompul umur 72 tahun tanggal lahir 15 Maret tahun 150 tolu ima naro sian wek sada. 2. Amang SPP Nenggolan. Umur 70 tahun, tanggal lahir sada April tahun 152 sian wek sada. Tolu. Amang AP Nainggolan. Umur 80 tahun. Maaf, ralat 81 tahun. Kelahiran 3 April tahun 145 sian wek 2. Opat, Hujohami Amang Situa N Dolok Saribu. Umur 75 tahun, tanggal lahir 6 April 1950, sian wek tolu. Nomor 6, Hujohami Amang B Panjetan. Umur 70 tahun, 70 tahun. Maaf, ralat. Nomor 5, Hujohami Amang M Situmeang. Umur 71 tahun. Tanggal lahir 20 Maret tahun 1954, naro sian wek 5. Ulah kami nomor 6, Amang B Panjetan. Umur 70 tahun. Tanggal lahir 4 April 1952, sian wek pitu. Nomor pitu, Inang D Boru Raja Guguk, manang nyonya H Butar-Butar. Umur 78 tahun, tanggal lahir 6 April 1947 narosian wek pitu. Nomor 8, Hujohami Amang T Silitonga. Umur 72 tahun, tanggal lahir 3 Maret tahun 1950 sian wek pitu. Nomor sia, Hujohami Inang B Boru Huta Barat, manang nyonya F Huta Galung. Umur 71 tahun, tanggal lahir 23 Maret tahun 1954, wek walu. Nomor 10, Hujohami Inang R Boru Simangunsong.
manang Nyonya T. Marpaung, umur 70 tahun, tanggal lahir 10 Maret tahun 1955, sian wek walu. Nomor 10 sada, Hujohami Inang S. Boru Siagian, manang Nyonya T. Simanjuntak, umur 72 tahun, tanggal lahir 10 Maret tahun 1950 tolu, sian wek walu. Nomor 12, Inang TM Boru Hutapea, manang Nyonya M. Simanjuntak, umur 77 tahun, tanggal lahir 4 Maret 1948, nasian wek walu. Nomor 10 tolu, Hujohami Inang M. Boru Sihombing, manang Nyonya K. Manurung, umur 80 tahun, tanggal lahir 10 Maret tahun 1945, narosian wek sia. Nomor 14, Hujohami Inang E. Boru Panggabean, manang Nyonya A. Pasaribu, umur 76 tahun, tanggal lahir 6 Maret tahun 1940 sia, nasian wek 10. Hujohami Inang T. Boru Sihaan, manang Nyonya SIP Sitorus, umur 77 tahun, tanggal lahir 21 Maret tahun 1948, narosian wek 10. Nomor 16, Hujohami Inang E. Boru Sihaan, manang Nyonya R. Boru Aritonang, umur 73 tahun, tanggal lahir 16 Maret tahun 1952, narosian wek 12. Hujohami Inang P. Boru Simbolon, manang Nyonya M. Limbong, umur 71 tahun, tanggal lahir 3 Maret tahun 1954, sian wek 14. Hujohami di urutan 10 walu Amang R. Siagian, umur 70 tahun, tanggal lahir 20 Maret tahun 1952, wek 14. Hujohami Amang Situa P. Naibaho, umur 70 tahun, tanggal lahir 28 Maret tahun 1955, nasian wek 10 sia. Berikutnya, Hujohami Inang P. Boru Raja Guguk, manang Nyonya P. Marpaung, umur 72 tahun, tanggal lahir 5 Maret tahun 1950 tolu, sian wek 20. Hujohami Amang Situa K. Simbolon, umur 76 tahun, tanggal lahir 10 Maret tahun 1940 sia, sian wek 20. Urutan 22, Hujohami Amang Dr. Randus M. Raja Guguk, umur 80 tahun, kelahiran 10 Maret tahun 1942, wek 20 sada.
Nampar pudi hujau hami amang LR Manurum. Umur 74 tahun, tanggal lahir 17 Maret tahun 1950 sada, narosian wek diaspora manang wek 20 tolu. Di hamua manami nanami nuai pasato tama ulos satu tahun tuakan tuata nong jojong di jolo onuaeng di nomor ulang tahun 70 sahat rodi boyalu puluh tolu tahun nah hadir nuaeng di joloon alani palua sau mahami atas guarni hudiata pasahaton tunasida. Diho inang na tua inang nyonya sitompul bori semorangkir opu join Kevin Boru pasatai ma ulos satu anon tuho las maruham marulopolop ma todim. Diho amang tua amang api nenggolan opu hot tua doli. Pinasaba ulos satu anon di ulang tahun 21 tahun sadarion las maruham marulopolop ma todim. Diho amang na tua amang si tua endolok saribu opu si Keiva pinasama ulos satu ano diho di ulang tahun 75 tahun sadar las maruham marulopolop ma todim. Diho amang na tua amang M Situmeang opu Alvaro Doli pinasaat ma ulos satu ano diho sadario di ulang tahun 71 tahun las maruham marulopolop ma todim. Diho amang na tua amang B Pajaitan opu Kedat Tauli Doli pinasama ulos satu ano di ulang tahun 70 tahun sadarion las maroham marulopolop ma todim. Diho inang na tua inang boru Raja Guguk kupasatai ma ulos satu ano diho di ulang tahun 70 tahun las maroham marulopolop ma todim. Diho amang na tua amang T Silitonga opu Graciano Doli pinasama ulos satu ano diho di ulang tahun 72 tahun las maruham marulopolop ma todim.
Pinasama ulos satu onot di hoinang na tua opu Evlogia Boru Siagian Nyonya Simanjuntak di ulang tahun 70 tahun. Lasmaroham marulupuluk ma todim. Nuaik binasama ulos satu anot diho inang na tua inang nyonya si majuntak boru tapea nyonya marpaung boru si mangucong opu David. Lasmaroham marulupulup ma todim. Pasata mima ulos satu onot diho inang na tua opu Noah boru nyonya si majuntak boru tapea nomor ulang tahun 70 tahun. Lasmaroham marulupulup ma todim. Nuaik pinasama ulos satu anot tuho inang na tua opu pipian boru nyonya manurung boru si hombing. Lasmaroham marulupulup ma todim. Pinasahat matuho ulos satu inang na tua inang nyonya sitorus boru siahaan nomor ulang tahun 70 tahun. Lasmaroham marulupulup ma todim. Nuaik pinasama tuho ulos satuan inang na tua opu Marisa boru nyonya aritonang boru siahan. Lasmaroham lam hipas maho marulupulup ma todim. Nuaik pinasahat matu hoinang opu tupak boru nyonya Limbong boru si bolon. Ulos satu tahun di ulang tahun 71 tahun. Lasmaroham marulupulup ma todim. Nuaik pinasahat ma ulos hatua tuho amang na tua opu Alvaro Doli amang Siagian di ulang tahun 70 tahun. Lasmaroham marulupulup ma todim. Nuaik pinasama ulos hatua tuho amang na tua opu Artadoli amang situa P Naibaho di ulang tahun 70 tahun. Lam Lasmaroham marulupulup ma todim.
Nuai pinasa ma ulos hatua tuho amang na tua opu Rebecca Doli amang situa ka simbolon di ulang tahun 76 tahun. Las maroham lam sehat jalan maradu puluk ma todim. Nuai pasatai ma ulos hatua di ho amang na tua opu Bestari Doli amang Dr. Andus M. Raja Guguk di ulang tahun 20 tahun. Las maroham marulu puluk ma todim. Nuai pasatai ma ulos hatua tuho amang da tua opu Lumongga Doli amang LR Manurung di ulang tahun 74 tahun. Las maroham marulu puluk ma todim. Nunga di pasak huriata tuhamu akamang de inang na tua las marohamuna marul puluk mato dimuna boi ma satokin madapakor ruas ni huriata hita asa boi di bereng akapino partai nasida pelas rohana marnida hita akana tua-tuana. Ma akana tua-tuata hita pe saya sahat masongon nasida si gajang umur hita di tonga-tonga ni huriata. Horas mad hita pina sahat matiki mulak mahita tu ingalat tabi. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama saroha.
Paredde huria mahita, huhut papungupelean sada A dohot sada B. Asa margogomu
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus, hatani debatan nagabi ojahan barita nauli mabohali hita sadarion, di enet sian evangelium ni si Lukas bidupitu ayat 40 sada saha rodi ayat 50. Ujahon madihita songonon ma hatani dibata. Dua do parsingiran ni sada halak si pa anak kepeng. Utang ni nasada 500 rupiah. 50 do di nasada nari. Alaso ada garar nasida di basah-basahon maitu nasida duaca. Asa ise nasida tagamon nahumolong roha di ibana. Dia lusi si Simon ma. Parsi basa-basahan nagumodangido. Anggo di rohaku. Jadi dia lusi ma ibana. Tikos do panibang mi. Dungi di dopak koma paropuani. Laos ninna mamadok si Simon. Atehe. Di dahodo paropuanon. Rodo au tu jabumon, dang di leoko aik pamuri ni patu. Alai anggo ibana ilu-ilu ni matana do dibahen manonui patu, jala diapusi dohot obukna. Dang diummaho au, alai anggo ibana ola ni dung bongot tuson, dang dipasohot mangumma patu. Dang dimiahi ho uluku. Alai anggo ibana dimiahi do patu dohot miak nahucus. Dibaheni hudok matuho. Nunga sesa dosana nagudangi ubahen godang holong ni rohana. Alai anggo otik do disesa otik ma holong ni rohana. Laos didok matu paropuani. Nunga sesa akka dosami. Gabi didok akka donganna sapanganan ma sama nasida. Isi doon, ay dohot do akka dosa disesa. Laos didok muse tu paropuani, hapor siaumido paluahoko, mardame maho muli. Ido sahat ni turpuki. Di minggu tasadarion, di minggu judikaon, di bado unok si hangul honota, padohan ni Tuhan Yesus diturpukon, ima namadok nunga sesa dosa. Kamanginang adong gosada barita na di guriton ni parbarita. Taring itu sahalak parapuan di Huria Rom Katolik. Nama dokon tu pastorna. Uskup Agung. Pabuah songonon. Saya pajupang do uskup nami dohot Tuhan Yesus marhiti pangukapon. Saya selalu berjumpa dengan Yesus melalui wahyu. Dungi Roma uskupa madokot tu ibana tu parapuanon atong molo pajupak komuse suku majo Tuhan Yesus aka ahama nahu babua tu Tuhan Yesus songo bagian ni panol solion ni rohaku pengakuan dosaku tu ibana. Olo molo romuse di pangukapon usuku pe tu Tuhani nina parapuani. Dung piga-piga leleng pajupang mamuse Roma paropuano madapoton uskupi di Papua manunga pajupang audo Tuhani di pangukapon. Dungi suku pastorom matibana uskupon atong di suku kodo na hudokoni husukun. Ahama di Papua Yesus. Ahama di dok Yesus alusna dung di doko. Ahama na ni dok ni uskupi pengakuan dosa na tuho salilingon. Dungi joko paropuan ima alus na tuskupon. Alus ni Tuhan Yesus ima dakku paingot-ingot dosa na didok nai. Alus na masyarga doon jala ido tuhata Yesus Kristus isa sitongna. Dang dukya di paingot-ingot. Dang dukya say di peop. Dosa pangalausion di jolma. Namar dosa naro mangido hasani dosa tu ibana. Jalan malu tabegi nakin di baga-baga taringot tu hasani dosa ido dokonak itu hita. Dang di paingot-ingot dosa ni pangalausion muna.
Oto tu gabe mutihan nama ci argado si hanguluhnot tadi bagasang ulut taon. Boharo tu hatai sasitong na dangduk ya paingot-ingot. Majujur-jujur dosa do pangalasan ni hajol mauni. Jala itu nadi gobaro mari turpukon bohado hina balga ni pabahenan ni dibata di bagasan Kristus Yesus manesa hado sauta. Naraku macai luar biasa do parupama na bina ni Jesuson. Saya rana sumungkit do memang sahalak na pa anak ko kepeng olo madok ko tu halak na marutang tu ibana toy ma lese ma utang mi. Saya rana sumungkit di. Alai ladang adok kamu na manggulahoni radang boy dapat tamuti. Alai memang ini sesuatu yang bisa dikatakan 100% tidak akan mungkin. Seorang yang menjalankan uangnya, seorang rentenir, sahalak na panako kepeng, molo adong na marutang tibana, hape dang boy parutangan nom manggar utang na tibana, dungi dohonon nama, atong toy mak, nasutolak mo bimanggarari, lese mainin na, sehira na sumungkid di. Gariada molo dinguluton, martabatabba, gabi pola iko buaton nama, iko si buaton na ala so targarar ni parutangi tu parutangan na taringot tu aka si pijamon na. Dan kita he, ala songona hodok konaki dan apalai tu si hamu ya ladang anong ulo muna songodikan. Ala di bawah Yesus songoni matiruan na. Hina balgani haluau na pinatupan ni Yesus tujuh hajol mau ni. Hinabalga ni panobusion di pinatupan di debata di bagasan Kristus Yesus tujol mapardosai. Digambarkan seperti seorang yang berhutang yang tidak akan pernah yang mungkin lagi dia sanggup membayar hutangnya. Dan jika tidak ada tindakan pembebasan dari hutang itu, maka sampai kapanpun dia akan terus menjadi orang yang berhutang. Omana parjolo si hanguluhnot ta si pepota. Luar biasa nih pabahenan di batai HP di bagasang uluton. Gabe di dok debata tu hita pos maroham nunga. Manangise hita nuang naro tu permingguan do na dijabut tabe nunga tajaloi di bagasan Kristus. Jalaganup marulan nabadia hita di paratai di bagasang uluta. Roh hatani di bata roh Yesus ima dokot tu hita songon sadarion. Nunga sesa dosam. Tindakan ini adalah memang karena Allah sendiri mau memberikan pengampunan itu. Anggo hita nunga di gobaro songon dua halak na marutangi. Naso mungkin be manggarar utang nai. Ale Roma parutangan nai madokon di basa-basahon mai. Diberikan lalu dibebaskan dari hutang itu. Aka manginang molo ido ta ingot. Molo ido ta boto ta hangeluhon. Iko dohonot ta do. Haluau na ta jalo osa sitong na gabe sehira na marnipi do hita. Ido ko pasal 120 nomi. Ingat ambang inang. Hari ini kita diingatkan bahwa pembebasan yang kita terima, keselamatan yang kita terima, pengampunan yang kita terima karena Tuhan berkenan memberikannya cuma-cuma kepada kita. Dan adong alani haguguta, hamalota, huasota, haburjota. Pola didokon par pesalmeni di pesalmen 120 nomi. Songon damar nipido haluoni tajalo siat debata. Seperti kita sedang bermimpi menerima itu. Karena itu sepertinya tidak akan pernah mungkin kita terima lagi. Songo pengalaman di bangsa Israel nama kilalah dang mungkin benasida maluas ya kabuangani. Alai gidokon nasida ma luar biasa haburjuon ni debata. Luar biasa dengan bahasa ni debata. Luar biasa si lehon-lehon ni debata. Molo hata ni halak bata memang nipi namai. Hado hita tahe marnipi. Karong nah saya marnipi tahe. Semua kita pernah bermimpi. Adong go nipio si pata pataboh pakilalaan. Adong go nipio si pata pajuton roh. Gabu hingot cerita ni dongan situat tamad dokon. Adong mahalaki na mardongan sa kamar
Jadi saya marnipi dengan non. Di sana tiki marnipi dengan non. Ipa sobui mana lo masih marnipi nina. Dung-dungo disuku dengan non ma. Ipa toh laki marnipi yau. Bahwa toh bereng go bigi-bigi doh marnipi nina. Buat salah dungo yau. Alo isi serana. Tabu doh bereng parnipium ya. Itangi dungo yau nakin. Ido doni bego nakin marnipi nina. Hero teh ita marnipi do doni bego nita. Baru sada tiki lasing. Hal na marnipi-nipi haro bayon. Marnipi mamuse diingot dongan nom tahen reheda kudungoi gabi muru kion na tari dungoi ma dungo ho marnipi dohon na kalau dungoi roy mana basi dungoi ho na bagaimana marnipi ho sapala apalagi mate bun nipi kunakin na songon memang itu nipion sepertinya sesuatu yang enggak nyata dalam kehidupan kita. Tapi pembebasan itu walaupun pemasmur mengatakan seperti bermimpi, tapi ini nyata. Fakta yang sudah kita terima di dalam Yesus Kristus. Jali ima sihala sanota parjolo di mingguta sadarion. Dan mungkin targarar sabe utang nai alai di basa-basa homma tu ibana. Dan targarar hita be utang tai ima dosai alai di basa-basa Tuhan ima tu hita haluauni. Tindakan penghapusan hutang adalah tindakan yang tidak ternilai harganya. Dari orang yang sepertinya tidak mungkin melakukan itu, tetapi kemudian melakukannya, maka tindakannya itu adalah tindakan yang tidak dapat dinilai harganya. Los idon yang dohorona di bagasan Kristus Yesus itu hita kamanginang. Tindakan hasesani dosa na pinatupan di debata di bagasan Kristus tu hita adalah tindakan yang sesungguhnya tidak ternilai harganya. Alas sasitong na tindakan na pinatupan nai di luar nalar, di luar pikiran, di luar logika. Mulubui pete saya marlas nyerohan waing marulupul au Kristen nita. Saya pengikut Kristus. Bahkan kita berani mengangkat kepala kita tegak di dalam kehidupan kita ini. Ingat, itu karena kebaikan Tuhan. Dan yang dia berikan itu sesungguhnya sangat tidak ternilai. Kita tidak bisa menghitung nilainya. Karena itu adalah tindakan yang hampir-hampir tidak mungkin terjadi sesungguhnya di bagasan ngelutaon. Songona hodok konakin, sahira namar nipido, moloboi masa si songoni dihita. Alania hari lokon songon namar nipi dokon propasal ini sopola tari desa kajol mau namar dosai adong sikap adong tindakan adong kemauan keinginan kerinduan memohon pengampunan itu ai debatado marnida hapor sukon di jol mana berdosai gabe berinisiatif Roma buan haluauni hasesaani tuha jol mau. Jadi saya hirana so mungkin dosa sitong na haluau ni di patupa alam marharoan sia Tuhan isa diri dung mamereng hina porsuk ni hajol moni na mangul di bagasan hadusoni. Ala ido tindakan na pinatupa ni di bata di bagasan Kristus Yesus narotu pertibion lahoma basa-basahon haluau ni tu hita jolma. Taingok de deta nomor para saprusadei didoko disi nang perara dosam songon abid hasubba botardo bahenon na songon ya ini walaupun dosamu merah seperti kermiji menjadi putih seperti kapas dan itu tindakan yang diperbuat oleh Tuhan alai ias di bahen Tuhani taingot maka manginang ia haluau na adong dihitan waeng na di basa-basa debata dui tu hita. Utang na so mungkin targara hita hiad dui ala di dok Tuhani nunga sesa dosa. Ala nino na pataluhon sian hata debaton molo takas dui tahangeluhon aka manginang. Molo takas dui tapeo di bagasa ngeluton. Ikon adong masada sikap ne baru di bagasan ngeluta. Molo di suku Yesus nakin tu si Simon halak Parisei ise madi roham nah humolongan rohana tu namar basa-basa honi.
Tentu dia menjawab, orang yang lebih besar hutangnya yang dilunasi itulah yang lebih besar kasihnya kepada yang melunaskan hutang itu. Tutu di kos doa lusmi. Benar sekali. Pasti orang yang merasa hutangnya yang lebih besar itu lalu dia dibebaskan dari hutang itu, maka dia merasakan akan lebih mengasihi dan berterima kasih kepada yang memberikan pembebasan itu. Jadi nuai mau takas do tahanguluhon holong ni rohani dibata di bagasan Kristus nang paluho kita jala taboto dang tareto kita argani panobosioni tetu ikolam holong marohata di Kristus Yesusi lam tari dama pabahenata tadani hamolata ni rohata tu ibana nang patupahon haluoni tu hita. Ini kritik pedas yang diberikan Yesus kepada Simon orang Farisi. Dia yang mengundang Yesus datang ke rumahnya untuk datang makan. HP adong matolu sikap pangalaho ni halak Yahudi molo adong diotang tu bagasna songo tada na tutui bana mangotang jala songo penghormatan tunaniotang na parjolo pasti tuan rumah itu menyediakan air untuk membersihkan kaki para tamunya. Yang kedua, dia pasti akan memberikan salam dengan ciuman kepada tamu-tamunya. Dan dia memberikan minyak yang wangi untuk dioleskan ke tangannya sebagai pencuci tangannya. Apa mau jaha mamuka sian ayat 30 takas dosi Simon halak Farisi mangotang Yesus tu bagasna. Tapi satupun dari 3 hal itu dia tidak lakukan. Ini kok Yesus. Ai hodo mangotang au, ai pesi para diho. Ape paropuan namar dosaon ilu nado dibaen mamuri patu. So adong di leko pangup mau tuau songo tada penghormatanmu. Naniotang mo tu bagasmon paropuanon mamuka sahat tu bagason dak ya macohot mangum mapatu. Kau tidak memberikan minyak kepadaku, tapi perempuan ini mengoleskan minyak itu di kaki. Ahado ni hono di Yesus di sini. Bohado pakilala ni perempuan na memang sekaligus memohon pengampunan dari Kristus. Jala patudun holong ni rohana tu Kristus Yesus. Na boy mangalo kasih sari dosa itu ibana di patuduhon tada ni holong ni rohana. Tada ni hamulation na mari tindakan nama si erga. Di ngulun hajaudion di hanguluhon ibana. Sementara Simon orang Farisi yang merasa orang yang paling benar itu ternyata tidak melakukan hal itu. Dia mengundang Yesus tapi tidak menghormati Yesus yang diundangnya ke rumahnya. Alani nunwang dihitan akamanginang molo tahilalado hinabal gani pabahenan ribata itu hita gaibo hita nuang songonon marpakirimo kita dung salpu portibio di surga sonangani hita saluhu naiboi tahilala tahirim ala nong dipalua debata hita sian dosa marite Kristus Yesusi atau lam holong marohata. Dan tanda kasih kita itu, tanda syukur kita itu, kita tunjukkan dari tindakan-tindakan nyata di dalam kehidupan kita. Nah parjolo lam turuk marohata. Kita harus semakin rendah hati. Karena kita tahu, jika kita ada dan bisa seperti ini sekarang, itu hanya karena diberikan dengan gratis. Hanya karena diberikan dengan cuma-cuma. Jangan coba-coba menyombongkan dirinya sebagai orang Kristen. Kau percaya kepada Kristus, diselamatkan. Kita meroleh keselamatan itu hanya karena Kristus memberikannya dengan cuma-cuma kepada kita. Anggodang radi Tuhan yang manggil kita dan terbaik kita dapotan halwauni. Semakin rendah hatilah. Jala tarida manang di tongga-tongga ni nguluni parugamota, nguluni parhuriauta. Songon media hapataran ni holong ni rohata hamuleateol ni rohata tu debata. Kono holok kuda kamanginang di tongga-tongga ningul ni parhuriaton molo adong pehita songon ruas ni hakai besi jantung marsaur di huriaton ingot ma. Ta ingot ma. Semua yang kita lakukan ini adalah hubungan kita dengan Tuhan kita. Tapi media hubungan kita dengan Tuhan itu di tengah-tengah persekutuan kita di HKBP Cijantung ini. Jadi marang anak tabahan di tongga-tongga ningolu ni
Paru gamoton, manang ahna tapatu pa di tonga-tonga ningulun di Kristeno ton, taingon mak, natu di bataro tabai ini. Media melakukan itu memang ada gereja kita HKBP Jantung ini. Mau tadok do holong rohata tu di bata, jala tapatu duon songon lasi rohata, hamulaten di rohata, di haluaun nang pinatu pada di bata di bagasan Kristus tu hita. Taingon mak, tu di bata di. Alani molotung aha peta lehon, molotung aha peta patupa, molotung aha peta pasan mari tehi huriaton. Unang bohi ni padita sirait berek kamu. Unang bohi ni akas parhalado si tua renungkan, bayangkan. Tapi ketika engkau memberikan persembahanmu setiap hari Minggu, ketika engkau memberikan ucapan-ucapan syukurmu kepada Tuhan, wajah Tuhan itulah lihat. Wajah Tuhan itulah bayangkan dan katakan belganai pabahenami Tuhan. Aha penahuli honon sa sitong na dang patuton maribakon si lehon-lehon nong ni lehon mituhaw. Memang iya. Sesungguhnya apapun yang kita perbuat dalam kehidupan keagamaan kita ini tidak akan sebanding dengan apa yang sudah diperbuat Tuhan kepada kita. Alani ingot tamu piga-piga minggu nasal puhdokon. Molatung aha peta pasahat di tengah-tengah ninggul di parhurioton sukut Tuhani. Nunga patu ton huliho Tuhan maribakon basa-basa nong nilihom mutuau. Apakah ini persembahanku yang paling layak Tuhan bagimu dibandingkan anugerahmu yang tidak terhingga itu yang sudah kau berikan kepadaku? Hita perdosa hian, hita naui kom mago hian, hita naik kom mangulu di toktongon di hamatiani. Tuhan berikan keselamatan kepada kita. Ini ima tahangeluhon. Ngolu ni parhuria taima media sarana dihita lau paturuhon hamal yateon ni rohata naung dipatu pada bata hita haluau ni. Laos ima tong tapanga sahon di tonga-tonga di padal nguluton. Dung di Jakarta adong gua menarik melolau hita tu tempat-tempat makan naso halak Batak. Ya. Saya bereng-bereng mak, ita he, dung sonari Jakarta kami besak kami makanan, nah teh ceker ayam lo teh. Adong gua ceker kan? Ceker ina. Ina teh gua manyalangon. Hapi saya minera ita he, pak ni manuk sio tu lo hapi on roh do kan? Ai buido malala ni hilila sudi kan? Hapi mulu dijabu. Kalau nomak tama terus jabar pak ni manukon. Alah huingok mak najolo bah sesuatu yang sangat berharga do pak ni manuk. Sanga adong maniak manuk di jabuna ibu buan dak dan akido tu alaman di jabu pak ni manukon. Adong go hitana songoni da julu. Marbola ibana marlangi mana itu tiuk do turu so pak ni manukon. Saya marlangi dia copem musi pak ni manukon. Dungi to Roma dongan nama dokon. Ijo ina dang sangocop pe ina kan. Anggo sonar dang arong bete. Aka lansia na 70 tahun sa 20 tahun namar dal ulus nakin dialami do pe ya. Dok salawarna na piuk-piuk pi alami do bete. Sabil marbuli mana saya bil tiup alaranga putus karet ni salawarokan. Mandikati mana songon. Abe sonari bayi nama jigis-jigis ta kan. Ina mah bagak-bagak ta. Anak kotai pe, paho putai pe aga ya mang. Mulai berek kamu aka paho pumunai banyak kok kamu bohimuna na jul ba nah dang adong tudusan ni be kan. Anak teh noeng marhata Indonesia pe seboto be ngamarhata Inggris. Ayah adon hala Indonesia lak batak do haminga saya marhata Inggris na rak si batas ngori kan. Tapi ya karena kemajuan itu. Api na jolo bahasa Indonesia pe susah boto kan. Neng dohonok kamang inang mamereng isa diri pe. Datung dohonot tama balganai dengan dibasami oleh Jehovah. Pardia rohitaon, par porsea, par hubang, par samosir. Anak minoto be, lau tu samosir tu huta dia mang sinura ngai hami lau tu gijang-gijangan tadi. Lau hamu jo huta nami tu porsea tu marom. Nah jolo hui kok dana isi molarong mar pesta, aik natatai di baen. Inumunna. Baru tadi tu horma sudah water 2 botol kan? Nang kita iba mesi. Itu ahon asamate kuman nai giluk-giluk nena. Baru parmati ini narak di sipata. Ale sehat do, sehat di Jakarta. Gawe hebat-hebat di Jakarta.
garis yanipe dohorotama dang tarbalosau Tuhan dinggan di basami. Dang tar asamau Tuhan habur jomi. Anggo dang naho na mangalioni dang adongi dia unwaing. Atau gari mamerengi pehita dang dohorotama dang sadia nahu patu pau Tuhan. Jadi mau tunggu orang kakai pabai ni huriata. Wah, husuk maju kita kamanginang. Dia hokamudo hatari di batas sadari madokon nunga sesa dosam. Amin. Jolo molo nunga di doko Tuhan itu kita jala tahu hon nunga sesa dosata. Marulo polo mahita non, marlas niro mahita mulak sian huriaon, sian baga joroon. Jala manang ahape naik kosi hangul honota di gulu par huriaton iko do honota do dang sadiai maribakon basa-basa di bata. Alana tokin naik ulo nama do honota kan tanggal Pak Mion papungon nama muse amplop ni panitia transformasi na muse kan nang kita ngai titik ko muse nakin nang pida nama padita amang shopping iko do honota kamanginang manang dia benabu tarpatu paawi dang sadiai maribakon basa-basa ni di mata. Jalan mau tungarong aka suku-suku ta dia don waengon madabur bonion amplopahan don. Itu media kita amanginang. Jangan terlalu lelah, letih, lesu mempersoalkan apa itu. Ala yang gua madokom minggu sadarion, tabain mamarhiti ipe, dokolon di panitia mak, memang songon namar nipi do bah. Buah harwa holan marhiti amplopi dan holan lipna cukup biayana, mabeselasar peselesai. Amin. Konido. Nunga di bait Tuhan itu hita songon namar nipi hita nuaing tabain matong akapabahena pabahena itu katongan huriaton. Asa dohoron ni huriaton muse tujulanon, dohoron ni pino partai muse memang songon namar nipi do bah. Buah harwa songon namar nipi songon ni mapuang. Gudang nyakana ko si patu pauni ari saud do bait Tuhan ni. Di pasu-pasu do ruas ni huriai mamelehon akan abui tarpelehoca saud akan asinakapan ni huriai. Parbue ni panidang yonna hina balga ni pabahina di bata di bagasan nguluna si ganupari. Sian 20 halak akan tua-tua ta nama jalo ulos sadari kan luar biasa do kan. Jala idon laki kudokon tatangnya ko mahita pe sahat mah songoni. Amang raja gugu 83 tahun nanti. Ya sih sama banyak kon amang raja gugu kon 80 tahun. Anggo sian penampilanna atar 60 tahun do kan. Si bahasa-bahasa ni Tuhan ini. Itu harus kita terus syukuri dan terus syukuri sehingga dari situ kita merasa apa yang kita lakukan ini belum apa-apanya dibandingkan dari perbuatan besar Tuhan. Alanilas marohata marlopolo mahita nunga di sesa Tuhan itu sata jalan nunga di pasu-pasu Tuhan inang nguluta si gadupari tapatuduh maholong di rota nalam balgatu debata marhide ragamnya kapabahen nabuy tarpatu pahita. Amin martangiang mahita. Ali Kristus Yesus Tuhan nami mau lihat situ tuh sobo kami tuh. Nau margai nunga di lehoko di hami Tuhan. Marhite-hite panau nodo hamatem. Nunga di lekoko Tuhami. Nunga sesa dosam. Tung silehol-lehom musabing dui. Nani lehommu Tuhami. Parbui ni asin roham do dengkan di basam. Dang tarasam pabahenami Tuhan. Alani marhitite panakasyoni. Lam holong marohanami tuho. Lam hupatudo kai maholong ni rohanami. Marhite parsihoton nami mangulahon lomon ni roham. Patupahon na dumenggan. Pamelehon diri nami. Itap ni natar baik kami marhite ngulu namion. Atong moliate madiholi Jehovah. Laus imagugo nami. Di nalahu mangulu tinggulu nami siganu paripe. Pos marohanami Tuhan. Gari dosa nami na buloni di sesaho. Lama parngulun nami si ganu pariodang pasu-pasuonmu. Jalanunga patari. Nang di tongah-tongah di padal ngulu nami. Sahar rodi sadarion. Alani be Tuhan. Ngulu ni par huriaon namion. Ngulu ni par soran nami tongah-tongah ni huriaon. Parbue ni ngulu ni holong ni rohanami. Dok pakka mulaiton nami didenggan di basamima. Marbungaran maharajomu. Marbungaran mapakubasyo di tongah-tongah ni huriaon. Alatung takas lam huhangul ho kami. Holong ni rohanami tuho. Siala ni hinabal gani pabahenami di hami. Gabi lamar situ hami toktong. Patu pahon itap ni natar bahe kami. Dinalaho pahe bakon huriaon.
Mamalos sondeng gandi basam. Sini roham naku jolohami dinggulu nami. Anilas pas-pasu mahurio Tuhan. Laho patuluson lo mani roham. Mari tiaka ulaon pakobasion na pinatupana. Ali Jehovah Tuhan nami do basope madok moliati hami. Ala di palaso akan tuto nami na dapotan silas ni roha mariti tabba ni umur di nasida. Jala songo tadda ni hamulatan ni roha nami tuho Tuhan. Di pasad huriam hamulatan ni roha ni huriam mariti pasad ulos hatua untuk akadna tuan namion. Pos roha nami Tuhan. Holo na mangulusi nasida. Na tok madongani mangaramoti mamasuk-masuk nasida. Jala di hatuon nasidahon. Tok nasida marlas ni roha. Jala bui nasida. Gabis ditidangim. Tua kasudu no poso. Marhite sadok panggulmi taningulu nasida. Tong sahat di homa akan atutarami Tuhan. Saya lehon ma gajang ni umur depe di nasida. Pematangi yang elek-elek nami Tuhan. Husa bahwa kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita, los di kemaredon, tapas sahat ma peleata. Sa
tatangia koma pelian nong tabapungon martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haron salahur sileho-leho na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa sahat hami masya na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jarramoti asahu parasya kami pelianon. Pati buluhon arajaon muli tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang di selehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami dari Banua Gijang, saya penerbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saat malam mendiro hamdi Banua Tongon songna di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari, sesa madusanami songon panesanami di dosa di dongan namar dosa tu hami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaur honma damena tutodim.